Seguimos aprendiendo guaraní. Sirviendo la mesa. Emoĩ ko ña'ẽmbe mesápe. Pone ese plato en la mesa. Agueraháta ko ña'ẽmbe mesápe. Voy a llevar este plato en la mesa. Emoĩ so'o chyryry ko ña'ẽmbépe ha egueraha mesápe. Pone carne frito en este plato y lleva en la mesa. Egueraha ko ña'ẽmbe ky'a meságui. Lleva este plato sucio de la mesa. Egueru mokõi ña'ẽmbe ha emoĩ mesápe. Trae dos platos y pone en la mesa. Mucha suerte con la pronunciación y espero que les ayude en su aprendizaje del idioma guaraní. Mucha suerte. Aguyje.